Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, dimtang ni Ruben iti pagdagdagusan dala kay Ignas, ngem dagos api manaw daytoy. Nako na tilakay nga adda saan na nasayat ama pasamak, gapo iti panaglibas ni Ruben. Nagturong matdadayana ken bakit ansing iti dagos dala kay Ignas, ket impakamu tilakay ti panaglibas ni Ruben. Nagdandanag ti balasang gapo iti naamuan na. Iti sabali a bangir, imawag ti maysa kadagiti buyot ni Lindon, ket impakaamuna akarangranget da ni Ruben. Nagturong adagos da Brando iti nasao a lugar. Naglabasan ti sumagmamano nga oras, ket di da pay lamaparmek ni Ruben. Kabayatan na, iti panagmaymaysa ni Brando. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Nasinyasa kong dagiti daduma kakadwag. Dagiti mo daduma. Umasidagan dito ayan ko. Brando, Ruben. di kagkaraw, Brando. May salakalbit ko iti gatilyo. Sigurado amatay kan. Ruben. Pangasim. Tadi mo iputputok ti paltog mo. Ala, ibabam ti paltog mo. Kartingam. Wen, Ruben. Ayop ka, Brando. Amok ada kayo tinang plano iti pan nakabalot ko. Ruben. Pudno ka di ti atap ka. Ha? Diyak mo tayo tangay bagbagam. Awan ti pakainaigan mi iti pan nakaibalod mo. Diyak kaya ti ulbod. Nagalistib yak mo, Brando. Ngim ka dagito'y agundaway. Saan kang amakalibas pa'y? Anya. Patayin ka itan. Agawag ti paltog mo. Agawag ti paltog mo. Naipatam ti paltog mo, Ruben. Dahito iti paraking ka. Oops! Nalaing kang aglisi. Dahito pa iti talog. Saan nga diso ti dano mo kanya, Brando? Dahito'y! Jakon maawagan ti cellphone ni Brando. Naparmagdangatan ni Ruben. Onyol! Ape ka di, boss! Jakon makaid na. Kayat kon timapan iti lugar a pagrarangatan da Brando. Kasta ka di, boss! Laplapdan nak itay ni Ninong, asa anak amapmapan iti ayan da Brando. Ngam Jakon makapagtagpal. Kayat kon ti makirangat. Anya nga ron ti plano may ta, boss! Imanehom jay lugan, Onyol. Mapanta iti pakapaspasamakan tirangat. Nakakasinti na nga. Ngam saan nakamasyat ka ka. Kasya nak, Ruben. Di na ko mapatayin. Parigatan ka. Aging kang agkapsot ka. Ilata na po ka ni Brando. Kaya ba dati nagtulungan na ito ay? Napananangatan. Sawaran tayo naglawlaw. Ang maganda tayo. Kidaan nyo. At napaltog anaragrag dito eh. Ang mga nupaltog dito ni Brando. Preso. Nalabi na paltog dito ni Brando. Delikado. Ang mga nutakasan tinapasama kini Brando. Kakadwa. Ayan dagiti kakadwayo. Sa dino ti ayan ni Brando. Salmi na masarakan ni Brando, Boss Lindon. Aniya. Ito'y nagsarating tira na ipagtipaltag. Kilat mo ito na nagpukaw ni Brando, Boss. Preso. Naparmag yo kadimat laang dayjay a Ruben. Ay, isaan, Boss. Kasla asok ba't lang nagpukaw? Preso. Nakatuti na paasag kakatuami, Boss. Delikado. Ala, agsubli kayo iti kabakiran. Kat sapulan nyo ni Brando. Amangan no nayaw-awanin dayjay a tao. Nagsangit ti panang pungom kanyak. Sa dino da ito na lugar. Anang ipanam kanyak, Ruben. May isang abandonado abuday ka, Brando. Ruben. Agpagpakasyak. Di na ko mapatayin. Diyak pa'y kaya't ti matay. No kayat mo ti agbyag. Sung batam amin nagiti tamagakan ka, Brando. Sige. Ruben. Sungbata kong dagiti damdamagan. Basta di nakpatayin. Ado ti rumbang asung batam, Brando.
Sapay lang ko ma. Tasan ka ngagbidot kadagiti sungbat mo. Wen, Ruben. Umuna. Da kayo kaditi ng patay itid da hindi alona. Urayag ti sungbat mo, Brando. Da kayo kaditi ng patay itid da hindi alona. Nilindon tinang paltugkin ko na. Ruben, Anya. binilin na kami akamagan mi ni Alona. Kaya't nakaabalasan ni Boss Lindon. Iso pinatay na ni Alona. Sige. Ibaga kung ti amin kin ka. Basta waya-waya anak lang. Ruben. Ibagam amin nga mo, Brando. Wen, Ruben. Dumngag ka na yung bag. Basta di na kong patayin. Kumusta? Apay asaan nyo akakuyog ni Brando? Boss, sinawar mi ti kabakiran kan talagang awan ni Brando. Uy, baso. Karna da ito na pasamak. Kalati pa ng pukaw na. Hindi mi nakita ni Brando. Aniya? No saan yun ang masarakan pa ni Brando? Sigurado a pinatayin ni Ruben. Nalapit na kasta, boss. Beso, Nakita mi pa itay ni Brando ang nagsinyas ka na kami. sinyasa na Ngem, hindi umasidag kami. Awan matan. pukaw mo tan. Delikado da ito ang mapaspasamak. Ala, aglugan kayon. Mapantayo ijay safe house. Senyorita Diana, nakita mo ka din ni Tata mga Ignas? Saan, Manang Celia? Adalang itay dito'y Sa dinungatan tinapalan na, saan ang nagpakada kanyak arimwar? Ay sus! Delikado, Celia! Ha? Apay adelikadon manang ansing. Ay, abang ano na pa nagsapol iti sa balya, babae. Sika talaga manang ansing. Saan ang maarami dayta ni Ignas? Siyaklaeng ti ay-ayatan na. Joke only, Celia. Kung kunaklaang dayjay, ang mga numasair tirik na. Madandanagan ngamin. Ang mga na pa na sinurot ni Ruben. Anya? Amo ni Tata Ignas no sa dino ti ayan ni Ruben? Manang Celia? Ang mga nagpaspasarak ni Ignas, senyorita. Kalaat ngamin arimwar asaan ang nagpakada. Nalabit akas ta tinaramid ni Tata Ignas, Manang Celia. Sinurot na lakit din ni Ruben. Kunakun kat adito iti pagpaknyam, Ruben. Dito'y alugar tinang ikabilan ta kadagiti armas. Uwan Tata Ignas. Natalgad da ito alugar. Nagpaspasara kaklaang nga imay dito'y. Gaputa kayat ka ang makasarita. Sa anak kon ang nagpakadapay kada Celia kan Diana. Aday dyan dagos tayo ni Diana, Tata Ignas. Uwan, Ruben. Nagkuyog da ka ni Ansing. Ala, umay kayo iti ayan tinangira kadak ka ni Brando. Awanan ka itibain, Brando! Kurang pay day nga inaramid ko! Ayop kayo iti among, Brando. Pinatay yun ni Alona ang anak ko! Gusto, di na kong parigatan pa. Tata Ignas. Siya kung timang gibos itibiyag ni Brando. Ruben, kung nagmano waya-wayaan na kon, kalpasan na may pudnok ti amin kin ka. Pasensya kan, Brando. Diyak tong palanday tangay bagakan ka. Anya, At iti igam. Sika mismo timang patay iti day tangawanan pain. Tay di gardong anak mo, Tata Ignas. Ni Brando tinang patay. Anya? nakay Ignas. Pagawanan na. Oh, Imbaon naklay din ni Mr. Portesa nga ama ni Linda. ayop kayo! Kunakon ka. Ada kayo tinang patay iti daydigardong anak ko. Saan kayo pa'y laan na uma? Pinatay yu pa'y daydi alaw ng anak ko! Lakay Ignas. Pagayatan namin da ito'y dagiti amog.
Nagtungpalak lang itibilin. Ruben, jak kayat amay may salaabala timang patay iti daytoy a tao. Oh, Anya ti kayat mga aramidin, Tata Ignas. kayat ko amarik nanapay. Tirigat sakbay amatay. Talaga saanan ang makontak ti cellphone ni Brando, kakadwa. Nagpasa, boss. Ano nga tan tinapasamakan ko, ana? Delikado no agbayag tayo iti daytoy a lugar. Tama nga no kanlaat nga umay dagiti pan nakabagiti linteg. Kinapuno na, boss. Nagwanawan dagiti dadto makakadwa tayo iti posible a lugar apapanan ni Brando. Kasta ka di? Un, boss. Sapay magagara nakmatan ang makigubat iti dayjay a Ruben. Narigat ang kalaban ni Ruben, boss. Nagado kami, ngam di mi naparbak. Nakapoy kayo lang ang makilaban. Nung nakamakam ko lang itay, sigurado anatay itan dayjay a Ruben. Boss. Saan nga agbalin kanyak dayjay a Ruben? Pakamatak iti bala aging kamatay. Boss. No di naglalinapdan ni Ninong, nakaumayak a dagos iti pagrarangatan nyo. Saan kumaan nagpukaw ni Brando? Boss. Boss. Ni papati umawawag. Boss. Ala, panawan da pa lang. Sungbatak ti awag ni papakanyak. Lindon, kumusta ni Brando? Nasarakan niyo ka din. Saan pa'y? Kalaat-lat ta kanun ang nagpukaw. Anya, Agawid ka pa lang di apartment yo, Doña Dolores. apay pagawidan nak, Lindon. Mabutangak, ang mga nupatayon nak ni Ruben. Saan ang mabalin nga agtalinaad ka dito'y safe house? Gaputa sumangpeten ni Papa. Anya, Agawid ka pa lang di apartment yo. agpagpakaasi ak, Lindon. Di na ko mapapanawan. Diyak kaya tagmay-may sa iji apartment. Ang mga nukalaat nga umayday jay a Ruben, kat patayon na. Di mo narayan ti pa nagsubli ni Brando dito'y safe house. Nalakalang itan ti biyag ti tao. Anya ti kahit mo asawan, Ninong. Nagmala managpukaw ni Brando. Nangruna, kaya't naipasungal-ngal iti rangat. May isa lang ti kayat asawan day talindon. Missing in action. Mabalin na nagpukaw lang. Wenno saan, may saitan analamiis a bangkay. Anya? Ni Brando anang isurukan ka no kasano ti lumaban. Nagpukawan. Kaya tasawan day ta. Posible nga amakan na kamat dayjay a Ruben. Di mo kumasawan ti kasta, Ninong. Nakasagana ak alumaban. Lindon. Sa nagapo, tanay suro na ka no kasano ti lumaban. Kat kabala mon ti makirangat. Anad ti kasapulan. Nangruna, kat sumangpat ti amam. Ninong, Di mon panunutin ti panagpukaw ni Brando. Tikit di asikasum ita, ti sasangpet ti amam. At kagayam dito'y safe house ni Lindon, Dolores. Wan, General. Kumusta ka? Okay lang. Oh, apay nga kirim-kirim ti matam, ako mitkita kanya. Kwa, nabayag asaan ka nakita, General? Ay na, nagtaur ka na ta. Uray si kaman, nagpintas kalata. Sana nagbaliw ti langam. Anyo nga ro, ti kayat mo ang mapasama kita, General? Kaya't kunti agawid. Anya, Apay, adda ka di sa baling urayam nga isumbat ko. ururayak nga ibagam kanyak. Akailiw nakmanan, General. Nalpasan ti amin kadata, Dolores. Awanan tinamnamampay kanya. Anya, Panawan kan. Agdigos ka, tapno mapukaw day ta amarikrik nam. Kakadwa!
Agdalos tayo na imbagit aglawlaw ti safe house. Inton sumarunon nga aldaw ti sasangpet ni Mr. Fortesa. La, agtignay tayo ang kakadwa. Masapula na dalos ti aglawlaw. Masangpetan ti may sapeng amo tayo. Lakay Ignas. Di nakpatayan. Pangasim. Brando, adun ti pinatay mo. Katnuan niya ti inaramid mo iti pamilyak. Isumat ti aramidekan ka. Lakay Ignas. Awan ti karbangan ti kasken ka. Nga agbiag dito'y rabaw ti daga. Matay kan, Brando! Anya ti mapasamak ken ni Brando. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.